pakasaritaan nga intay drama ita, ket naggapu ken ni pagayamtayo a naglinged iti nagan a Gloria. Kastoy man ti kunana, "Dear Manang Bianang, naimot ti asawak a ni Tome, ket dayta ti ipadramak kenka ita. Nagaget nga agmula-mula ti asawak, nadiskarte iti biag, ngem naimot. Rugiak ngaruden ti agsalaysay." Hoy! Hoy! Nagkuna mangalaka iti kalamansi dita paraangan! Ay, pumanawka dita! Hoy! Asino man ti pukpukkawam ditan, Tome? Ay, daydiay nga ubing a. Pidpidutenna ketdin dagiti agregreg a kalamansi. Ay na, dika la baybay-an dita. Ta naregreg met. Sayang met laeng. Ay, saan a sayang. Ta innakto piduten no madamdama ta ilako. Ha, agtatakaw dagita nga ubbing. Baybay-an ngamin dagiti dadakkelda kay. Aganak-anakda, kalpasanna, dida maisuro ida ti nasayaat a sursuro. Ala, uston. Umanay man la pagpupudotamon dayta. Nagbassit a banag. Umayka ketdin, ta mangantan, nakagaoakon. Hey, alaka nga ala iti sidaen, Gloria. Mangibatika met iti sidaen ta inton aldaw a. Hey. Ha? Dayta ti diak kayat kenka kay. Ta dimo ammo ti aginot. Ti kayatmo ngamin ket gulpiam nga ibusen. Saan a gapu ta adda ket alay, banat. Ay, saan a kasta a. Unayka metten, bassit met la kankanek. Bassit nga, ay, nagadunto pay. Ay, agdayetka ta naglukmegkan. Husto laeng met toy pammagik, katamtaman. Ay, nalukmeg daytan. Siak a ti katamtaman. Katamtaman dayta. Kasla eskeleton ta bagi, ta nagbassit met ti kankanem. Ay, kastoy ti husto a pammagi. Ala, kalubam ketdin dagita taraon. Tapno adda pangaldawanta no madamdama. Naglokokan, diak pay la nalpas a nangan. Sige, ta kalubak dagitoyen. Tapno saan a maibaw. Hello, Auntie Gloria. Ha? Mayet? Agmanoak, Auntie. Kaasiannaka ti Dios, Inso, Barok. Ala, ala, sumrekkayo. Naimbag man ta nakapasiarkayo. Umaykami man agbakasyon, Auntie. Makauma met ti agnaed idiay siudad. Isu nga umaykami man met lumang-ab iti presko nga angin ditoy probinsia. Ay ket wen a. No kasta, nagbakasyonkayo iti trabahoyo. Wen, Auntie, naka-leave kami nga agasawa. Kasta aya? Ala, aginanakayo ta agpaalaak iti niyog ken ni angkelyo. Ta uminumkayo iti tubbog ti niyog. Ay na, nagsayaaten, Auntie. Nagkuna nga ipadawatmo ti bunga ti niyog. Mano a tawen nga inur-urayko nga agbunga? Ipadawatmo laeng, Gloria. Ay, unaykan aya. Nagadu ti bunga ti niyog. Uray dua laeng ta imbagak met ngarud. Ay, saan! Nangina ti niyog. Ipadawatmo ketdin. Unay met dayta nga kinaimotmo, Tumay. Uray bayadakon no isu. Asino la unay dagita a tattao aya? Ta kasta la unay ti panangbisitam kadakuada. Kaanakam laeng, ngem kunam met lan prinsesa ken prinsipedan. Umayda ngarud met umiliw, bisitaendata met a. Kundi bisitada, awan met isangpetda. Ha? Tangiwatmo. Ay, painumem ida iti danum. Mangirarit dagita. Tumay! Pasensiakayon, kaanakan. Naganus pay met gayam ti bunga ti niyog. Pasensiakayon a. Okay lang, Auntie. Awan problema. Diyo piliten a purosen ta sayang. Wen ngarud. Ayan gayam ni Uncle Tommy, Auntie? Ay na, adda dita likod ti balay. Adda ar-aramidenna. Sige, ta innak man kitaen, Auntie. Panawankayo pay ditoy. Sige, mapanka laeng, Inso. Kumustakayo, Uncle? Mayat a! Umaykami man agbakasyon. Umaydakay man met iliwen, Uncle. Uncle, Adu met gayam ti tarakenyo a manok, a. Wen, ngem lako dagita. Saan a padawat. Mano ngay ti maysa a piraso, Uncle? Ta gumatangakto man no agawidkami. Ay, depende a ti kadakkelna. Naimas ti agsida iti native a manok, Uncle. Ay, wen, naimas a talaga. Mangtiliwtayon sa ta mangpartitayo, Uncle. Ay, saan a padawat dagita. Lako dagita. Wen, Uncle. Uray bayadak a no kua. Ay, wen a, ta nay, nagrigrigatak met a tinartaraken dagita, insaw, awan ti libre itan. Naglokokan. Apay ngay nga pinabayadam ti manok nga pinarti ni Insaw? Ket, alangan a libre. Umayda la ngaruden agpabisitan. Nagalas a talaga ti ugalim a laklakayan. Dika la agbain iti kasta nga ar-aramidem. Ay, awan ti rumbeng nga ibainko. Ta saanak nga agtatakaw. Isublim ti imbayadna. Ha? Apay koma nga isublik? Nagngina ti manok ita, Gloria. Pangbisitam koma met kadakuada a. Umaydaka ngarud met iliwen. Ay, adu la amin. Umayda mangirarit kunam ketdi a. Mala, inka ket agluton iti innapoy. Dimo manen aduen ti ilutom a. Bassit laeng ti ilutom. Tapno saan a maibus a dagus ti bagas. Anti, ayan ti asin ken mantikayo? Dakamin ken ni Inso ti mangluto iti sidaentayo. Ne, ayan dagitay asin kas kada mantika ngay? Awan met ditoyen. Pangik-ikkanyo aya, Anti? Ditoy laeng met ti ayan dagiti asin kas kada mantika. Amangan no nalipatanyo ti nangikkanyo. Awan met ditoyen. Pati tay asukar ken kape. Awan met ditoyen. Ala, saan a bali, Anti. Innak la gumatangen dita istor. Siakon, balasangko. Sige ngarud, Anti. O, adtoy ti igatangyo. Ay, saanen. Siakon. Adda paggatangko, balasangko. Ay na. Ay na, ana, na. Unay met dagitoy a kutonen, aya. Apay aya, dika makaidna? Ay na, makaturturogakon, Gloria. Kumanutika. Nagadu ngarud ti kuton ditoy iddata, Tumi. Naggapuan ngata dagitoy a kuton aya? Ha? Makutkutonta metten. Ania? Mabiit man laeng ta kitaak ti paggapgapuan dagitoy a kuton. Ha! Adda met gayam ti sapsapulak nga asukar ditoy sirok ti kama. Ken dagiti as-asin, aglalaokdan ditoy. Wen, indulinko dita. Ta ibusen met dagiti sangailim. Ania? Grabekan, Tumi. Nalabes a kinaimot daytan. Ay, saanak a naimot. Nainot laeng. Mangirarit dagita a bisita. Ay, dimo iruar dagita. Tapno gumatangda iti usarenda. Ania? Dida ketdi agbain a. Umayda agpabisita. Umayda mangirarit. Ket nagrigat ti biag ditoy lugartayo. Diak ammo kenka. Mangibabain ti kasta nga aramidmo. Ammom, Tumi, no naimotka, narigat a sumangbay ti grasia kenka. Ngem no naparaburka, ad-adu ti bendision nga umay kenka. Oho! Adu la amin dayta. Ammom, Gloria, maymayat ti nainot. Ta no dumteng ti rigat, dikanto maawanan. Kinaimot met ngarud ti ar-aramidem, saan a kinainot. Ay na, isu met la nga isu. Maibagay la unay kenka ti naganmo a Tumi. Baliktadem ti Tumi. Agbalin nga imot. Tumi nga imot. Ay, excuse! Excuse! Ta napudot ti kaldero nga iggamko! Excuse! Ni, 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 ni. Apay nga inunegmo ditoy silid ti linutom a sidaen? Wen, ta ditoy ta amangan. Aglutoda met iti sidaenda. Ay, dagita ketdi. Ay. Ania ka metten? Nagalas ti kasta nga ar-aramidem. Mala, inka ketdi alaen tay innapoy. Ken mangalakan iti plato, ta mangantan. Ibagam iti kaanakam, ta aglutoda iti kanenda. Mayet, pasensiaanyon no aniaman ti madmadlaw wenno makitkitayo nga ugali ni Uncle-yo a Tumi. Awan problema iti dayta, Auntie. Siak ti mababain gapu iti inaramid ni Uncle-yo. Ammok a nadlawyo ti kinaimotna. Ay na, didakami pagdanagan, Auntie. Maawatanmi ni Uncle. Aniakayo met nga as-asaw? Nagrarawetkayo! Awan la ngaruden ti ar-aramidenyo ditoy balay. Nagrarawetkayo pay! Ay, Diyos kay, salakay! Ni, agung-unget met ni Uncle. Kua, kastana ngarud. Kaapanna ultimo dingwen. Awan pay serbiyo nga asaw. Uray agisangpetkayo la koma met iti maanupanyo. Awan met. Simmangpetkayo ditoy balay nga ima-ima wenno saka-saka. Hey! Ala, umaykan, kaanakan. Mapanta idiay likud ti balay ta naparpariir ti angin idiay. Agawidkamin, Auntie, Uncle. Agyamankami iti panangpasangbayyo kadakami ditoy balayyo. Yaman pay, Apo. Apay, naumakayon, Inso? Mayet? Saan, Auntie, ngem agtrabahokamin. Naibusen ti bakasionmi. Ken wen gayam, Uncle, Auntie, ikkandakayo iti kuartayo. Adtoy. Ay na, saanen. Saankami met nga agdawdawat. Ay, yegmo, yegmo, Insaw. No saan a kayat ni Antiyo nga awaten, siak ti mangala. Tumay! Awan ketdi ti babainmo, a. Kalpasan ti inaramidmo, alistoka met ngarud a mangawat iti intedda a kuarta. Ay, Nagoria, no agbainbainka, agbisinka. Suruemka dayta agalibtak no maipapan iti kuarta. Ne, adda tao. Inka lukatan ti ridaw. Ta amangan no nagsubli dagiti kaanakam. Amangan no adda pay itedda. Ay, Auntie Goria, umayam a makiturog ditoy balay, ta umayak agpalamisa iti ulaw. Katrina, Samantha, kaanakan. Ngem ammoda nanang ken tatangmo nga immayka ditoy? Wen, Auntie Goria? Nagpakada? Nagapakami ngamin iti kabsatko. Amangan no malawanak, isu a pimmanawak idiay balaymi. Sige, umayka latta ditoy balay, kaanakan. Apay? Apay nga addaka sika, Samantha, a samsamantaom? Ala, met ni Uncle. Saanak met a samsamantong, a? Umay pay la kano makiturog, ta nagapada iti kabsatna, lakay. Wen, Uncle, siak ti agluto, aginnaw, aglaba ken aglinis. Nagagetak nga aglinis, Uncle. Linisak pay a ta namureng nga agongyo no kayatyo. Ha? Ken dagita namureng nga kukoyo, dalusak dagita. Ha? Awan insangpetmo? Awan, Uncle. Ngem saan a bali ta nagagetak met. Ikarok ti kanek. Aramidek amin nga iparamidyo kaniak. Sige ngarud. Mapanta idiay talon. Agparaspaska idiay tambak, Samantha. Ay, lakay. Saan a ti la ipaparamidmo ken ni Samantha? Ay, tapno adda serbina a makiturog ditoy balay. Isu a pagtrabahuenta. Adtoy ti kanem, Samantha. Ha? Ania met toy pasidam kaniak ngay, Uncle Mike? Ulo ti tuyo toy sidak. Uppat nga ulo ti tuyo. Nabambannogak a nagtrabaho. Kastoy laeng ti sidak. Nagbassit pay ti napuyko. No dimo kayat, saan laeng, Samantha. Nagsaurka met nga lakayen. Karne ta sidam ngem ulo ti tuyo kaniak. Uray, ta samsamantongka met laeng. Uray siit pay ketdi a ket sidem a. Diak kayaten ti mangan. Saan di saan? Uy, Antay. Ania daytoy nakabotelya dita, uy? Ay sus, dimo pakibiangan dayta ta sabidong dayta. Pag-spray iti mula, pagpatay iti igges. Ay? Sige ngarud, Antay. Innak isublay iti nangalaak. Samantha! Ayan ti kapek ngay? Darasem a! Umayen, Uncle! Ay, nagbayagka met nga aggunggunayen. Samsamantongka la nga agpayso. Wen, wen! Samantongak. Ditakay man laeng ay. Ay, samsaman. Sa tao! Ay, na. Ay, adda ikaw. Ay, nagsakit ti tiyanko, Gloria. Ay, matayak san, matayak san. Ha? Ania't mapaspasamak kenka, Tommy? Ha? Aglaputam met ti ngiwatmo. Apayen, Tommy? Ay na! Samantha! Umayka man! Kasta ti rumbeng kenkuana, Antay. Ha? Apay, Samantha? Inikkak iti pinangem Basilang man. Ania? Ay na! Apay ngay, Samantha? Basolna, Antay. Kanayonna man ngamin nga ibaga a tungak. Ken no pakanennak, ulo tuyo ti kanayon nga ipasidana kaniak. Isu a Ania? Ala, tulongannak. Ipanta diay ospital ni uncle mo! Intaraymi ngarud ti asawak idiay ospital, ket agyamanak unay iti Dios ta naispal ni Tommy. Saanmi metten nga indarum ti kaanakak ta adda ket ngarud diperensia ti panunotna. Nadidigransa ti asawak, ta manipud napasamak ti kasdiay kenkuana, saanen a nagim-imot pay. Ala kastan, toy pagayammo, Gloria. Bueno, papagayam, dita manen ti nagpatinggaan ti maysa a pakasaritaan ditoy dramatayo, Manang Bianang! Inyurnos para iti script ni Jenna Almoite. Agyamankami iti kanayon nga inkay panagdengngeg iti dramatayo a Manang Bianang. Dios ti agngina kadatayo amin. Naimbag nga orasyo, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay manen idrama ita ket naggapu ken ni pagayamtayo a Saniata, wenno naglinged iti nagan a Saniata. Kastoy ti kunana, "Dear Manang Bianang, adda kabsat ti amak a baak a balasang. Maymaysa a balay ti pagnanaedanmi iti family house da tatangko. Isu a kabbalaymi ti baket a balasang nga ikitko. Saan a maawatan ti ugali ti baak nga ikitko. Ta no dadduma, nasingpet. Ngem no maminsan, natangsit. No labsen ti agsarita, kasla adda bagbagtitna. Ta adda tay tiempo nga agung-unget nga awan met gapgapuna. Rugiak ngaruden ti agsalaysay." Saniata, apay a sino man ti nagusar iti sabon? Ni, ania a sabon, Antay? Ket tay batsoka, nagdugyo, kabubuo. Diak ammo, Ante, ta sabali met ti sabonko. Sigurado ka? Wen, Ante. Ni tatangmo ngarud a no kasta. Nagdugyot met daydiay nga amamon. Dina ammo a dalusan ti batsok no malpasna nga usaren. Ay, saanak pay a nagdigdigaws. Nagdiram-usak laeng iti tallo nga aldaw. Ket, ania't kayatyo a sawen ngay? Siak ti akin-urmot iti naimalamal iti batsok tapno ibagak kadakayo. Siak! Ha? Ka aya, kabagis? Ket wen, isu a saan a siak ti pabasolenyo. Ay, ala, ala, husto daytan. Umdasto man a pagapaanyo nga agkabagis daytan. Ala, gumatangakton iti sabali a batsok. Sukatantayton ti sabon. Naimbag nga orasmo, Saniata. Ni, sika met gayam, Gary. Sumrekka, a. Agyamanak, Saniata. Umayka. Aw, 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 aw. Diyon isirra ti aridaw. Apay nga isirrayo? Tapno awan makakita kadakayo nga agsarita. Tapno maaramidyo ti kaykayatyo. Ha? Ala, pasensiaamon ti ikitko, Gary. Agtugawkan. Agyamanak, Saniata. Immayak, ta umayko manen ammuen no adda met la namnamak kenka, Saniata. Kunam met lang kabaelandan ti agpamilia? Ay, awan la't ammokon. Daytanto man agdawdawat iti kuarta ken ni tatangna ti ammona nga aramiden no agpamilia. Ha? Adda Addan sa met kap-apa ni Antim, Sanyata. Ay, ti nasayaat, umayka. Mapanta idiay balkon. Ta idiay man la ti pagsaritaantan. Adda pay kuartam, Sanyata? Adda pay met, Tatang. Ibagam no kasapulam ti kuarta, ta kaal-alak ti pensionko. Agidulinka met iti pensionmo, Kabagis Tutoy. Saan a puro inted. Ha? Ket sika met, Sanyata. Agtrabahoka tapno adda kuartam. Dika mangnamnama lattan iti it-ited ni tatangmo kenka. Sika ketdi koma ti mangted iti kuartana, a. Wen, Anti. Addan trabahok. Isuna laeng ta inton umay a lawas pay a mangrugiak. Nasayaat met. Rumbeng la nga agtrabahoka. Nangruna ket sumayatkan. Dayta la agpapaarem ti kukuaem. Madamdama, agsikogkan a balasang. Sige. Innak pay gayam isalapay ti linabaak. Panawankayo pay. Ay, Laila, kabagis, saan koma met a kasta ti panagsasaom idiay kaanakam, ta amangan no masair. Isakitmo a, ta anakmo ket ngarud. Madamdama, gumura diay kaanakam kenka. Ay, awan nasakit a bakrangko nga uray guraandak amin nga tattao. Bibiangko koma. Apay aya a kastaka? Kasla karurodmo amin a tao, kabagis. Kasano? Awan pay nasayaat nga aramid dagiti pada a tao. Dayta nga anakmo, sumara iti. No adda mangsarungkar a lalaki kenkuana, kasla nasilianan diay ubetna. Saanen a makatalna. Saan met a kasta ni Sanyata, a? Saan nga? Anakmo ngamin, isu nga isakitmo. Ngem uray puotem toy kunak, aganakto a balasang diay anakmo gapu iti kinaampangna. Ania? Kinapudnona, Tatang. Laplapdak laeng ti bagik a mangsungbat ken ni Anti. Ta ipagpagapuk iti panagantimi. Dakkel latta ti respetok kenkuana, Tatang. Ala, paspasensiaamon ni Anti. Gagangay siguro iti baket a balasang. Nalaka nga agung-unget. Uray koma no adda panggapuanna nga agunget. Ngem saan, ta bigla lattan nga agung-unget no kua. Ay, wen ngarud, kasdiay siguro ti baak. Baket a balasang. Ay na, uray baketak a balasang, ta naragsakak. Ha? Happy-ak nga uray awan asawak. Ha? Nangngegna ti imbagayo, Tatang. Bay-am a mangngegna. Agpayso met a baket a balasang. Umayak manen, Sanyata. Ta umayak manen agarem. Sige, agtugawka, Amboy. Agyamanak a. Pasensiakan, ta narabiianak nga immay, Sanyata. Ne, ne, ne. Apay ngay? Iniddepna met ti silaw, ay, Sanyata. Ante, diyo iddepen ti silaw, a. Nagastar ti kuryente. No agpaaremkayo, aldaw, saan a rabii. Ha? Ta nalawlawag, maturog ketdin. Ni, unay met ni Anting. Apay aya kasta dayta nga Anting, Sanyata? Tunggal umayak, agpupudot. Kasla dina kayat ti umaykaw. Saan la a sika ti ikaskastana, Amboy. Pati dagiti kakaduam a mangsarsarungkar kaniak. Unay ngay, nagsip ngay, Jo. Kasano a makitak ti napintas a rupam ngay no kastoy? Di unay met dayta. Mabiit laeng ta i-on-ko ti silaw, Amboy, a. Dimo isilaw dayta. Sayang ti kuryente, kunak. Didak pagpungtotan. Saan a dakayo ti agbaybayad iti silaw. Apay, asino aya ti agbaybayad iti kuryente, Sanyata? Dakami ken ni Tatang, a. Mayla gayam. Ket say pari ni Antim ngay. Addan sa met bagbagti ni Antim. Shh! Ta ngiwatmo. Baka mangngegnaka. Ket isu met. Addan sa met ngamin bulan-bulanenna. Uray baakak wenno baketak a balasang. Ta naragsakak iti kastoy a biagko. Uray awan asawa, at least, happy-ak. Nay, agkakanaten ti bagbagana, Sanyata. Bagti a talagato. Ti nasayaat, baliwamto laengen ti sumarungkar, Amboy. Saannata a sardengan a pangpangngegan ni Auntie Laila agingga a dika agawid. Ay, ania metten. Nagadayo pay ti pinagnak nga immayyo. Dandani 2 oras ti pinagnak. Ngem agawidak met la gayam a dagus. Pasensiakan, Amboy, a. Narabiianka met ngamin nga immay. Ay, Inlippasko pay ngamin ti nagsibug idiay gardenko. Ken maysa, talaga met a rabii ti panangsarungkar iti balasang. Saan aya? Wen, ngem ni ngarud anti ti problema. Isu a pasensiakan, Amboy. Sige ngarud, a. Saniata? Ibagam man met kadagiti lalaki a mangsarsarungkar kenka, saniata. Ta saan a ti la pagis-isbuanda. Nagangseg dita paraangan. Ay, kasta aya, anti? Nagangseg iti paraangan. Agpasikatka met unay ngamin. Uray saanda sa met nga umay agarem, ket ay-ayabam ida. Pilpilitem ida nga umay. Tapno makuna la nga adda agarem kenka. Ni, saan a pudno dayta, anti. Ahaw, dika man. Style mo met nga babae. Pasikat! Ay, anian? Ay, Apo, ikkannak koma pay iti atiddog a pasensia tapno diak matutupan ti ikitko. Ahaw! Naggasat ketdi daydi a babai, a. Ta adda latta nangitakder kenkuana, uray kabitira. Nay, asino man ti kaapam, kabagis? Awan ti kaapak, kasurongko laeng. Asino aya? Dayta garampingat nga kaarruba, a. Dayta sarampiang a kabitira. Nakalaslastog. Gapu ta adda nangikasar kenkuana, nakalaslastogan. Agyaman ketdi, a, ta adda latta nangserioso kenkuana. Apay aya? Ania ti inaramidna kenka aya, kabagis? Naglastog ngarud. No lumabas, kasla awan tao a malabsanna. Lumabasak pay, dina pay kuna met. Masuronak. Ania? Ket dinaka siguro nakita, a, kabagis. Ay, nakitanak. Imposible, a. Nagdadakkel dagiti kakasla bigao matana. Dinak ket nakitaan. Ala, ala. Saan a ti la pagpupudotam. Ta ma-stress ka laeng. Ay! Uray kastoy a baakak. Uray kastoy a baketak a balasang. Ta nadalusak. At least, naaywanak ti kinabirhenko. Nasin-awak latta nga uray baketakon. Uray awan nobia wenno asawa, ta naragsakak iti kastoy a biagko. Happy-ak! Kay, kasta ngarud ti happy. Kanayon nga agmuriot ken agungay. Ti makuna a naragsak wenno happy, ket tay awan kagurgurana wenno kaap-apana, kabagis. Masuronak ngarud kadagita a babbai, gapu ta adda nobio ken asawada, ipalastogda metten. Kasla paapalanda ti kunada. Ay, panunotmo laeng dayta, kabagis. Ay, saan! Mabasak ti panunot ti tunggal tao. Ammok nga uy-uyawendak gapu iti kinabaakko. Ngem, diak la apalan dagita tattao. At least, matayak a nasin-aw, ngem isuda ngay, matayda a sibabasol. Pue! Kabagis! Hay, problema met daydiay nga ikit ni Saniata, Uncle Karding. Tunggal pasiarek, sumanaw. Nalaing nga agpangngeg. Guyongyo. Asino nga ikitna? Ni Laila? Wen, Uncle. Diay ag-crush kaniak idi. Ay, wen, ex-mon sa met daydiay, Uncle. Wen, ngem dua aldaw laeng a naging GF ko daydiay. Ania? Sano agsasao, kunam met la nasino a santa. Kasla sino a birhen. Oh, birhen nga. No kasta? Saan man nga agindadalus daydiay a babai? Ta ammok ti kinataona. Ken no naganum ti nagbalin a BF-na. Ngem sininaanda met. Ania? Apay ngarud a no agsasao, kasla kadalusan? Mulong sa met. Oh, patpatiem met. Siak ti makapaneknek, kunak la ngaruden, Amboy. Siguro, no armek daydiay, aklonennak a dagus. Ha? Adda met asawam, Uncle. Armem ketdi. Ay, ket testingek laeng a. Diak met seriosoen. Agpinnustata, Amboy, kaanakan. No adda nobio daydiay, saanen nga agpupudot. Ania? Isu nga agpupudot daydiay, ta baket a balasang. Ngem no adda nobiona, ay, sumingpet a, ta addanton inspirasionna, kaanakan. Kayatmo, ta padasek nga armen, Amboy. Ha? Inton maammuan ni Antay, narigat ti maungtan, Uncle. Ay da, siak ti makaammo, Amboy. Agpinnustata, a, aklonennak a dagus daydiay. Amangan pay ketdi no kawiwitannak a dagus, a. Ngata? Ay sus, wen kunak la ngaruden. Sige, agpinnustata. Maysa a burias. Mayatka? Amboy. Ha? Sige, Uncle. Apay nga inayabannak ditoy waiting shed, Karding? Rabiin. Umayak agarem, Layla. Wen, kunam, dadatan. Ha? Ala, apay nga armennak ket addan asawam? Diak kayaten daydiay. Sika ti kayatko manen. Sinaak ni baketko ta aklonennak. Ha? Siguradoka? Wen. Wen nia. Wen, kunam, dadatan. Mayatka, Layla? Kua. Wenen a, Karding. Yes! Addan buriasko! Buriasna! Ay, wa. Kunak, addanton buriasko. Agtarakenakton iti burias. Ta pagkasaranta no mabaloak. Ania? Asino a Karding, anakko? Ket ni Tata Karding a nga uliteg ni Amboy nga agar-arem kaniak. Nobio kano ni Auntie. Ania? Ay, naglokon. Apay ngay, ket adda asawa ni Karding? Ay na, bagbagaanyo ni Auntie, Tatang. Wen, ta kasaritakto man. Diyo lapdan ti pagragsakak. Apay, biagyo ti biagko. Wen a, ngem kasano no maammuan ti asawa ni Karding ti ar-aramidenyo iti asawana? Agbasbasolka iti kasta nga ar-aramidem. Uray agbasbasolak, ta dinuminggoak met a makimismisa. Kayat a sawen dayta, uray agbasolak, ta adda time-ko a mapan agpakawan iti nagbasolak. Ania? Okay kano laeng ti agbasol. Basta agkiddawka iti pammakawan iti Apo, kabagis. Ania? Nagkuna met kenka? Ni Karding. Ha? Agyamanak ta inaklonnak met laeng, insan yata. Kiddawek koma ngaruden ti panagkasartan. Ha? Ay, ket pagsasaritaantayon a kada Tatang. Sige, dumanonkami ngaruden, insan yata. Ibagak kadagiti dadakkelko. Ket nalawag ngaruden ti saritaan. Okay kadatayo amin ti petsa ken bulan ti kasaryo a dua. Amboy, saan yata? Wen, Tatang. Wen, Tatang? Ahaw! No siak, uray saanak a maikasar, ta naragsakak iti boyfriend-ko nga uray adda asawana. Nay, ania't sasawem dita, kabagis? Masuronak ngamin, ta kasla paapalandak. Gapu ta agkasarkayon, paapalandak ti kunayo. Ni, saandakay met a papaapalan, Auntie. Ahaw! Agindidikayo pay laeng. Ammok a, papaapalandak, ta adda mangikasar kenka. Idinto ta siak, dinak mabalin nga ikasar ni Karding, ta adda met ngarud asawana. Ngem uray ta nagsinadan, naragsakak latta, ta at least, adda latta mangay-ayat kaniak, nga uray saannak a maikasar ti nobio, I am happy latta. Ala, inka ituloy a intar aramidem idiay kusina. Ta mangantayon. Awan mangpapaapal kenka, kabagis. Sinaakon ni Layla, ta adda met buriaskon kanakan. Ania? Kasanon ngay ni Nana Layla, Angkay? Ay, makaammo met a. Ken maysa, naammoanen ni Auntie. Inapaapanak idi kalman. Isu a sardengakon daytoy nga ar-aramidek, Amboy. Ay, ala, Angkay. Ngem kasaritayo a naimbag a ni Nana Layla. Ta amangan no ania ti aramidenna. Day, ania't sangsangitam, kabagis? Awan, dinak as-asikgan. Ta amangan no makadurabak iti subsob. Ha? Apay aya? Ania't problemam? Daydiay a Karding a, salawahan. Inapalan ni baketna, sininaannak metten. Rumbeng laeng ti kasdiay nga inaramidna, kabagis. Ngamin, saan a maiparbeng ti ar-aramidenyo. Mala, agsaganaka ketdi. Ta nay, inton bigaten ti kasarda Saniata ken Amboy. Diak dumar-ay, pumanawak. Ha? Papanam ngay? Basta pumanawak, agawidak idiay lugar dagiti dadakkelta. Innak tarimaanen ti bassit a kalkalapaw idiay, ta idiayakon nga agnaed. Ha? Apay ngay? Awan met mangpappapanaw kenka ditoy. Ay, kasar pay met ti kanakam. Wen, kasarna. Ngem ammok a paapalandanto man ti taon. Madi ti riknak a mapapaapalan. Isu a pumanawak laeng. Naimbag idi papanak, ta awan manguyaw kaniak. Awan manguyaw iti kinabakkaw, ken awan mangpapaapal kaniak. Ania? Pimmanaw ngarud ti ikitko ket manipud idin, saanen a nagsubli ti family house-da kada tatang. Nagkasarkami ngarud ken ni Amboy. Ket ita, addan uppat nga annakmi. Pasaray sarungkaranmi met ni Auntie Laila, ta agmaymaysa ket ngaruden nga agbibiag. Ket uray kasano ti panangawismi nga agsublin iti balaymi, dinan kayat a pulos. Ala kastan, toy pagayammo, Saniata. Bueno, papagayam, dita manen ti nagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayamtayo a Saniata ditoy dramatayo, Manang Bianang! Inyurnos para ti script ni Jana Almoite. Agyamankami unay iti kanayon nga inkay panagdengdengngeg, papagayammi ida. Naimbag nga orasyo, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay idrama ita ket naggapu ken ni pagayamtayo a naglinged iti nagan a Punggok. Kastoy man ti kunana, "Dear Manang Bianang, idi natay ti apong ti asawak, adu ti kaugalian dagiti nakaikamangak a pakakatawaan ken pakasuronak. Ngem kapilitan met ngarud nga agtungpalak ta ipagpagapok iti asawak. Ngem iti dayta a nakitak kadakuada, naikkanak iti idea a manggundaway iti mismo wenno kadagiti mismo a katugangak. Rugiak ngaruden ti agsalaysay." Punggok, lakay. Mapanka kano iti abay ti lungon daydi apong. Ha? Apay aya, Marina? Ay-ayabannaka ni Nanang. Inka idiayen, tapno dida man agungeten. Apay kano aya? Inka kano agsangit. Kalkalpasko la a nagsangit. Ania? Ania koma ti sangitak ngay? Basta mapankan. Dimon urayen nga agunget manen da Nanang ken Tatang kenka. Darasem. Ay, ala, wen ay. Mala, agsangitka, Punggok. Diak pay nakita ti panagsangitmo manipud natay ni inangko. Ha? Ket nagsangitak met idi naminsan nga aldaw, Nanang. Ay, kaulitem a. Tapno maragsakan ni apongyo. Ipariknayo met a maladingitankayo iti ipapanawna. Ania? Apay masapul pay la aya dayta, Nanang? Ket nagsangitak ngaruden. Diak ngarud nakita. Ulitem a. Ala, ala, agsangitkan. Ti la ipapaaramidyo met, Nanang. Saan met a kasta dagiti dadakkelko idi natay ni apongmi. Sumanaoka pay laeng, Punggok. Agtungpalka ketdin. Ita laeng met a pagsangitendaka. Sabali ti kaugalianyo, sabali met kadakami. Masapul a sumurotka iti kaugalianmi. Ta naikamkamangka laeng. Ay. Sapay diak makasangit ita, Nanang. Basta pilitem. Mala, pumanawak tapno makakonsentrate-ka. Innak agtugaw. Diaski met ti kastoy. Kasla ubingak ditoyen. Ti la ipapaaramid dagiti a katugangak kaniak met. Ay. Kasano ngay a makasangitak? Saanak a makasangsangit. Diaski met ti kastoy. Uy, Punggok, agriingkan. Bumangonkan. Mapanta manen dita balay da Nanang. Inta manen bantayan ti lungon daydi apong. Ay na. Sikan ti mapan. Ditoyak pay la balay. Ti lanto man ipapaaramid da Nanang ken Tatang no makitadak. Kaslaak la ubing iti pampamay-anda. Aw-awatem latta idan a. Ta kasta met ngarud ti kaugalianmi. Sumurotka lattan iti ibagada kenka. Uray ta maitabonton ni Apong inton bigat. Ala, mapanka lattan. Umayakto latta dita lamayanen inton maitabonen ni Apong. Ay, da, inang. Apo, mapantayon. Ay, aglisika dita, ta bagkatendan ti lungon. Ay na, inangko ti nag-ayat. Ala, umunakayon a rummuar. Marina, Punggok, ta sumarunokami ken ni nanangyo. Wen, Tatang. Umaykan, Punggok, lakay. Nalipatak met tay sinturonko. Matintinnag ti pantalonko, Marina. Ay, dikay tumanaliaw, Punggok! Dakes! Ha? Nalipatak ngamin tay sinturonko, Tatang. Ay na, dakes ti agsubli no nakaruarkan, ken dika tumanaliaw. Kay, kasano ngarud tay sinturonkon ngay, Nanang? Matintinnag ti pantalonko. Dayta agtengtengngel iti pantalon ti ar-aramidek. Agingga idiay kamposanto. Ay, awan a, madi a. Agsubliak, Tatang, Nanang. Apay, kayatmo ti sumaruno a matay, Punggok? Ania? Baybay-amon ta sinturon, lakay. Adda aspili ditoy bagko. Ha? Alamon, tay aspilim ta pantalonmo, Punggok! Hoy, Punggok! Apay nga umis-isimka dita? Kalkalpas ti tabon ni apongyo! Umanisimka ketdin! Ha? Kua? Adda la ngamin nalagipko, Tatang. Makakatawak iti nakitak itay nga. Hoy! Dakes ti umisim iti makabulan! Ania? Minatayantayo. Isu a masapul nga ipakitatayo ti panagladladingidtayo. No mabalin pay ketdi a ket, uray agsangsangittayo koma agingga ita. Ania? Ikaemmo ta ngiwatmo, Punggok. Dika ngumanirsi dita. Ha? Ay, sinalbagka, Punggok. Diaskika met. Ania ngata ti mas dakdakes nga aramiden? Diay umisem wenno diay agsao iti sinalbag kas kada diaskay? Grabe met dagita nakaikamang, ha? Punggok, di met adda nangisit a manokyo? Adda, Nanang, maymaysa a kawitan daydiay. Inka tiliwen ta partientayo. Ha? Apay a partien ngay, Nanang? Aggurigor ni tatangyo. Inamamlingansa daydi apongyo. Ha? Paboritona ngamin a manugang ni tatangyo. Ania? Ipartiantayo tapno masukal ti dakes a mapasamak kenkuana ket agimbagen. Ket nagadu met ti manokyo, Nanang. Diay ngarud nangisit a manok ti kasapulan. Tay nangisit agingga iti sakana. Ket nay, awan met kasta a manokmi. Sige ngarud, Nanang. Mabiit laeng ta innak tiliwen. Sayang pay daydiay a manokko, baket. Kakaisuna a nangisit a manokko daydiay. Ngem naparteng. Ala, baybay-amon daydiay. Masukatanto, lakay. Ay? Pagbigiam lattan da Nanang ken Tatang, ta kasta ket ngarud ti nakaugalianda. Nagadu ket nga ammoda ngay. Kunkunadan sa met laeng ti kasdiay tapno makasidada iti manok. Unayka metten. Apay, ania't pagkitkitaem kada Nanang ken Tatang, rupa't manok? Ket nangisit ngarud met ti kasapulanda. Adu ti manokda no talaga a makasidsidada. Ket, naimbagen ni Tatang? Diak ammo, ta diak pay napan dita balayda. Sa pay binukodanda ti karneng manok. Dida pay nangibingay. Inyatangda ngarud. Kasano koma nga ikkandata? Inyatangda amin. Kasta met ti imbaga ni Nanang, saan aya? Diak ammo, a. Manmano met ti kas kadakuada. Ita la makapuotak iti kasta a kaugalian ti tao. Diak patien dayta. No sika, a. Ngem sabali ngarud met dagiti dadakkelko. Aha. Isu nga aw-awatem kadi lattan. Baket, kitaem daytoy. Ha? Nay, siping met a bagas ti aba dayta. Nangalaam? Nakalik a. Kinalik ngaminen tay bagas ti abata. Ket adda nakalik a kastoy. Ay, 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 sus! Dakes a partaan dayta. Masapul a masukal, lakay. Wen ngarud, isu a nagnerbiosak, baket. Marina, Punggok, immaykami ta adda napateg nga ibagami kadakayo. Ania dayta, Nanang? Sikan ti mangibaga, lakay. Di met, adda tay tarakenmo a nangisit a baboy, Punggok? Wen, Tatang. Apay kadi? Gatangenmi, wenno sukatanmi iti puraw a baboy. Adda baboymi, ngem puraw. Ket nangisit ti sapsapulenmi. Ha? Ananonyo manen aya, Tatang? Nakakaliak iti siping a bagas ti aba. Ket masapul nga ipartianmi. Isu a gatangenmi ti baboyyo. Wenno saan, sukatanmi met laeng iti baboy, ngem puraw. Kua, mayatka wenno saan, Punggok? Ibagam no dimo kayat, tapno makasapulkami iti sabali. Wen, kunamon, lakay. Saan a bale ta sukatanda met. Wen, dakdakkel pay tay isukatmi a, ta dakkel ti puraw a baboymi. Ta ikadakkelan ti itedmi. Nagadu ket nga ammo dagitoy, ay. Grabeda met. Aramidenda met ti diak kayaten. Oh, Punggok, napaulimekka metten. Mayatka wenno saan? Hay, ket wenen a, Tatang. Nagadunto nga artidayo. Para kasdiay laeng nga agpartidan. Isu ngarud met ti nakaugalianda met. Respetuenta latta idan a. Respeto? Ammom met a narigat a konkontraen dagiti dadakkelko. Ay. Ken maysa, sinukatanda met. Saanda met a dinawat. Wen a, narigat ti agsapul iti nangisit a baboy itan. Manmanon ti nangisit a baboy ditoy lugartayo. Ala, masukatanto, lakay. Ania kukuam, baket? Awan, agbasbasaak laeng iti libro. Iladko man ngarud ditoy sofa. Maymayat ti maturog no addaka mangbantay kaniak. Ay, unayen. Ala, agiddaka latta ditan. Ay na, mapan a talagan ti turogko. Ay, ay, ay. Ni. Hoy. Nakaturogkan, Punggok? Ni, agur-urokka metten, lakay. Ay. Hoy. Ha? Apo, saan a, saan a, saan a, Apo? Saan, saan, saan? Ha? Dimo alaen ti asawak. Ken ti puraw a baboy da Nanang ken Tatang. Dimo alaen. Uy, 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 Punggok! Dimo alaen. Agriingka man. Punggok! Uy. Ha? Nagbiitka man a nakaturogan. Nagtagtagainepkan sa pay. Wen ngarud, baket. Ay na, naitagtagainepko ni Apo. Sukonennaka kano nga apokona. Ket al-alaenna tay burik a baboy da Nanang ken Tatang. Ay, ay, uy, Punggok, dinak man rabaken iti kasta. Ay, saan man. Agpayso ti ibagbagak, baket. Sukonennaka kano. Isu a saan kunkunak. Ala, diak pay met kayat ti matay, a. Ti nasayaat, inka ibaga kada Nanang ken Tatang ti naitagtagainepko. Sige, ngem kuyogennaka, mabutengak. Ay, ania a baboy ti al-alaenna? Puraw wenno nangisit? Burik met daydiay, Nanang. Ania? Ay sus, tay burik a baboy ta daydiay, lakay. Ala, partientayon daydiay. Ta amangan no agparparikna laeng. Ay, wen ngarud, ngem siguradoka tay burik ti natagtagainepmo, Punggok? Amangan no kalakian a puraw. Kabaeyan amin a baboymi ditoy balay. Adda kadakayo ti kalakian nga insukatmi. Diak ammo no kabaeyan wenno kalakian. Basta burik met, Nanang. Ay, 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 ay na. Diay baboyta ngarud a, lakay. Ala, partientayon ti burik a baboy. Dakes a partaan dayta. Diak pay kayat a matay ti anakta, baket. Namatida a dakes. Talaga gayam a nakaugaliandan ti kasdiay, Joe. Mabawikon dagiti pinartida a dinguengko. Ay, ammokon ti aramidek. Naglaka met gayam a iyalis ta lipuspos dagiti nakaikamangan. Nay, naglukmeg met gayam ti kaldingyo, Nana. Ay, wen a, ta adu ti kanenda ditoy. Apay, diyo ilako ti dadduma a kaldingyo? Ay, saan. Naimbag la nga adda ipaspastorko. Unay, ay. Naglulukmegda metten. Sige. Ta agawidakon, Nana. Kellaat met a madi ti riknakon. Ha? Alay, apay ngay? Diak ammo man, Nanang. Kasla aglammina metten. Sige, Nanang. Agawidakon. Ala, apayen ngay, lakay? Ania't mapaspasamak kenka? Barangin ti unegko, ken naglamminak pay. Ni, saanka met a nabara, Punggok? Iti ngarud unegko ti nabara, baket. Anayko, anayko, nagsakit ti bagbagik. Ay, ket ania't tumarem ngay? Adaywandak, adaywandak, panawandak, panawandak, adaywandak. Punggok, apayen, ania't napaspasamak kenkan? Kaska la agamammangawen. Ha? Nagadu a rurok ti makitkitak, baket. Nagaduda. Nagaduda. Mabiit laeng ta iyabak da Nanang ken Tatang. Nagaduda. Nakabutbutengka met. Ay, diyo alaen ni Tatang. Pangngaasim, pangngaasim la. Agmangmangawka kadi a talaga? Nagadu a rurok, baket. Alaenda kano ni Tatang. Kaniay nalukmeg a kalding. Madanagka met. Innak ayaban da Nanang ken Tatang. Namati ni Marina. Solve manen ti buksit no kaskasano. Naimas ti pinapahitan ti kalding, kunam man. Apay ngay a nagdadakes metten ti maitagtagainepmo, Punggok? Wen ngarud, Tatang. Diak met kayat ti kakasi a tagtagainep ngem awan mabalinko, a. Ta di met mapili ti tagtagainep, ay. Ala, bumangonka ngaruden. Ta agigopka iti digo ti pinapaitan. Wen, Tatang. Ay na, nakapsutak ngem ikarkarigatak, a. Ala, Punggok, agpapigsaka. Wen! Mano a kilo ti orderem a karne ti baboy, pare? Uray 10 a kilo a, Pare Punggok. Sika ngay met, Tata Dalyaw? 5 kilo kaniak. Sige. Yegkonto no umay a lawas. Urayenyo, ta i-deliver-konto. Nagagetka metten ket nagadayo ti lugaryo ditoy, pare. Ay, kasta talaga ti business, a. Anaos tapno makaraos. Tatang, Nanang, umaykayo idiay balay. Ni Punggok, malugluganan. Ania? Asino ti nanglugan kenkuana? Diak ngarud ammo. Dakayo met ti aw-awaganna. Nay, asino ngata ngay diay nanglugan? Ay na, unay metten aya. Ala, mapantayo ngaruden. Ta amangan no ania ti aramiden ni Punggok. Ay na, apay, asinoka a nanglugan iti manugangmi? Ibagam ti kinasiasinom. Apay! Dinak malagipen! Dinak maibosisanen! Siak ni Angelo Kamuro! Ha? Tay natay a kumparek a kinamuro? Ay, ay, ket apay a limmuganka ken ni Punggok? Ania't masapulmo? Agsublikan iti naggapuam. Awan lugarmo ditoy. Nataykan. Umayko ipalagip ti utangmo, pare. Dika nagbayad iti saranaymo idi kaniak. Ania? Apay, lakay? Dika nagbayad idi aya iti saranay? Singirengkan, pare. Ay, saan, baket. Diak nagbayad. Ay, sige. Bayadanmi ti saranay nga utangna. Basta panawamon ti bagi ti manugangmi. Marina, 100mo man. Mabiit laeng, Nanang. Kurang ti 100. Ha? Nabayagen a natayak. Siempre, nagporsienton ti utangmo. Ay. Ania? Ken diak kayat ti kuarta. Baboy ti kayatko. Partienyo ti baboyyo. Sayonto ited ken ni Punggok. Ta isu ti baonek a mangipan iti pangikkanna iti karne ti baboy. Ta no dikay agtungpal iti kayatko, riribukenkayo a kanayon. Dikay paturogen a pulos. Lakay, ania't makunam? Sige, itedtan, baket. Adtoyen ti orderyo a karne ti baboy, mga kumparay. Wow! Talaga a kaparparti, a, pare. Ay, ket wen a. Oh, adtoyen ti bayadko, Pare Punggo. Keep the change. Thank you, pare. Inton sumaruno, nuang met ti umayko ilakaw. Ag-orderkayo. Ay, wen a, pare. Sige, Pare Punggo. 10 manen a kilo kaniak. Sige. Noted, pare. Sika ngay, Tata Dalyaw. Mano ngay met ti orderem? 5 kilo manen, a. Ken tay pinapaitanna, a. Wen, librento ta pinapaitanna. Apay, asinoka manen a nanglugan ken ni Punggo? Siak ni amangmo a nabayagen a dimmaga. Ha? Apay, amang? Ania't masapulmo? Partiem tay nuangmo. Sakbay a takawen ti kalugaram. Ania? Adda mangsipsiput iti nuangmo. Kayatda a takawen. Isu a partiemon, ta dimo met mabantayan ti nuangmo iti 24 oras. Ania? Partiem ta yatangannak iti dalemna ken ikkam bassit iti aprona. Baybay-amon daydiay bara, diak kayat. Ay, wen, amang, wen. Ken pagguduanyo ti karnet nuang. Kagudua kada Marina, kagudua met kadakayo. Piliem dagitay lasag. Ta isu ti itedmo kada Marina, ken ti asawana a linuganak. Itedmo. Ay, wen, amang, itedko. Mga kumpare, adtoyen dagiti orderyo a karnet nuang. Nakakilo iti husto dagita, a. Wow! Fresh na fresh, a, pare. Talaga met, a. Siempre met, a. Bagong parti ko naman. Adtoyen ti bayadko, pare. Automatic ti order, a. Agyamanak, pare Koy. Punggok, lakay. Ayan dagiti nakaref a karnet nuang? Ni, diak ammo, a. Baka innala tay al-alian ni apongmo a lakay, a. Ania? Diay agpayso man, Punggok? Ket ania't ammo dita ngay? Diak ngarud ammo. Innala sigurona ni apongmo a lakay. Ania? Nakaturogen ni Marina. Iruarko manen ti nakasupot a kuarta iti likudan ti kabinet. Ta bilangek manen. Ay, aginayadak laeng. Addan urnongko. Ribu-ribu ti iduldulinko a kuarta. Naglakuak iti karnet baboy ken karnet nuang. Gumatangakton iti motorko. Ngem kurang pay daytoy. Ngem bassit met laeng ketdin, a. Uray maysa laengen a baboy, mabalinen. Maysa a brand new a motor, kunam man. Idulinko daytoy. Ta saan nga ammo ti asawak ti maipapan iti ar-aramidek. Iseksekko ditoy likud ti kabinet toy silupin a nangikkak iti kuarta. Baybay-ak pay la ditoy. Ala, ito no makadiskitarak iti nayonna. Uy, Punggok, lakay. Adda nangngegko nga agkarkarasakas idi rabii a kasla silupin. Ha? Nay, diak ammo, a. Nagtagtagainepka siguro, a, baket? Saan. Makarengreng ngarud, kumarasakas a silupin. Ania ngata daydiay? Nay, diak ammo, a. Awan met nangngegko. Adda ngarud nangngegko. Dinak pinaturog daydiay a karasakas. Ipis siguro, a. Awan met nangnangngegko. Awan met napuotak. Lakay, adda manen nangngegko a karasakas idi rabii. Ay na, nadadael san ti eardrummo, baket. Ti la mangmangngegmo metten, ket awan met nangnangngegko. Ania ngay ngata daydiay a karasakas? Addan sa met uleg ditoy uneg ti balaytan. Ha? Uleg a sasawem met? Awan! Ala, rummuarka no rummuarka, tapno makaawidka met la a dagus. Sige ngarud. Innak la gumatang iti masapsapul iti kusina. Sige, mapanakon. Sige, baket. Apay a kasdiay ti ibagbaga ni Marina, aya? Ket nabayag metten a diak kinutkot idiay nakasilupin a kuarta nga iduldulinko. Innak man ketdi suknalan. Alaekon ditoy nangiselselak a likud ti kabinet. Ha? Nay, naburayrayan metten ti. Apay ngay? Jesus, nangitngit metten dagitoy kuarta ditoy. Ha? Apay ngay? Awanen! Nangitngit met amin, Enjo! Awanen ti limpio, nagbati! Unay met ti kastoy ngay! Nginitngit met amin a kuarta! Apay ngay? Awanen serbi dagitoy a kuarta! Awanen! Urayak la agammangaw iti daydi a gundaway, Manang Bianang. Gapu ta tagisayangek la unay ti kuarta nga induldulinko. Kunak a diak ibagbaga iti asawak ti inaramidko, ngem dinak met pagtalnaen ti konsensiak. Isu nga impudnok met laeng ken ni Marina ti pananglokok kadagiti katugangak. Aklonek, nagbiddutak ken nasisirapak iti sileng ti pirak, isu a naaramidko ti kasdiay. Ngem nakaamirisak ket nagkiddawak iti pammakawan kadakuada. Ala kastan, toy pagayammo, Punggok. Bueno, papagayam, dita manen ti naggibusan wenno nagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Punggok ditoy dramatayo, Manang Bianang! Inyurnos para iti script ni Jenna Almoite. Agyamankami iti kanayon nga inkay panagdengdengngeg.